Akka, ad nɛeddi l'agenda culturel, akka tettwalim, yettbin-d akini Rabaḥ Ɛeṣma i d-igran tiɣri ass-akini, ixebber-d di la page Facebook-ines belli le gala-nni i yenwa ad t-yexdem ass n 29 ɣuct di Atlantis Beach di tama n Bgayet. Finalement, ur t-xeddmen ara ass n 29 akini ɣuct, lmeɛna-s azekka, ur t-xeddmen ara azekka, ad t-xedmen ass umenzu n septembre deg unnar n stade Ben Ɛelwac di Bgayet. Donc, dinna ara d-yili le gala-yakini n Rabaḥ Ɛeṣma, c'est un gala de solidarité, d lemɛawna ad jemɛen idrimen i wid yenḍerren i tmes unebdu-yakini. Donc, voilà, yexdem-d l'annonce-akini, yessefhem-d belli ur d-yettili ara, donc, l'événement-akini, mačči le 29, ce sera le 1er septembre. Wid i d-yuɣen les tickets pour le 29, les tickets-nni, ils sont valables pour le 1er septembre deg unnar n Ɛelwac, akken s-qqaren, di Bgayet, bien sûr, Ben Ɛelwac, di Bgayet, surfet-iyi. Voilà, deg diɣenni di les activités artistiques i d-yettwaheggayen ussan-akini, tlata-kini, Ḥasan Aḥras akked Lexḍer Sennan ara yecnun ass n larebɛa 30 ɣuct, meɛna s lazekka, donc ad cnun di Hôtel de Best Titanic, d akken deg ubrid Iɛeẓẓugen, bien sûr, tessnemt, yiwen usensi ameqqran, c'est un complexe, dinna, un hôtel complexe, aṭas n leqdicat i yesɛa diɣenni. Donc, timlilit akini ad d-tili ɣef 10 n yiḍ, wi bɣan ad yerzu, ad d-iḥḍer, aɛezṛ-agi ccna. Donc, ad bdun ɣef 10 n yiḍ, ɛla ḥsab akken d-teffeɣ l'affiche-nni, win yebɣan ad yeḥḍer, 700 idinaren, meɛna-s 70,000, win yebɣan ad yeḥḍer leqdic akini. Lani Rabaḥ, Lani Rabaḥ netta ad yecnu ass umenzu n septembre, donc di Greenland Park Ukeffadu. Tzemrem ad terzum ar dinna, donc spécial famille, donc ɣef 5 tmeddit ara yecnu Lani Rabaḥ, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad twalim leqdic, ccna n Lani Rabaḥ yettwassnen diɣenni d yiwen unaẓur ifazen, bien sûr. Voilà, nettkemmil leqdicat diɣenni ara d-yilin ussan akini, donc ass n 7 septembre, mazal lweqt ɛla kulli ḥal, d akini théâtre plein air Muḥya n la Maison de la Culture Mulud At Mɛemmer, ad d-yili yiwen uɛeẓẓar s ccna d Nuria, Lila Borsali, Ɛannu, Bilal Ɛannu, akked Ɛmer Azɣal, Azɣal, akken i t-ɣriɣ, suref-iyi ma ɣelṭeɣ. Donc, voilà, ad cnun, c'est gratuit, d akini baṭel, win yebɣan ad iruḥ ad yeḥḍer di théâtre plein air, d akini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, d acu l'activité nniḍen, pratiquement, c'est tout. Balak kan ad d-nawi awal ɣef les transporteurs n tɣiwant n Wagnun, yebdan ass-akini un mouvement de grève, mbeɛd imi tanemhalt usiweḍ neɣ la direction des transports teṭleb-asen ad délocaliser leqdic-nsen di la gare routière n At Wagnun ar la gare routière n Buxalfa, ɣef teɣzi n sin wussan. Sin wussan, xaṭer xedmen des travaux d'aménagement dinna, di la gare routière akini, ɛla ḥsab les déclarations unemhal n ttawilat usiweḍ neɣ le directeur des transports, Mass Edouard Mourad, ifi i d-wwi awal ass-agi la page Facebook n Radio Tizi Ouzou, ata le texte i d-wwin. Donc, nutni ur sen-yeɛǧib ara lḥal akkagi, parce que ad contournin, mat yebɛed fell-asen, neɣ ur neẓri ara ɛla kulli ḥal. Lmuhim, tama n Wagnun, atan tella la grève des transports. Voilà, d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, muɣlit ɣer diɣenni, ur nettu ara kan diɣenni, tella tmeɣra n tbexsisin i d-itteddun di tɣiwant n Yillulen, di taddart n Lemṣella, ass n 31 ɣuct akini, akked ass amenzu n septembre, lmeɛna-s ass n lexmis d wass n lǧemɛa akini, zdat-neɣ, muɣlit ɣer. Donc, wi bɣan ad yerzu ar dinna, c'est l'occasion ad d-iwali taddart ancienne, amek i tettwaxdem, rziɣ ar dinna acḥal d abrid, effectivement, ad d-twalim taddart n Leqbayel n zik, xaṭer ǧǧan ixxamen iqdimen, qqimen akkenni, ils ont aménagé akked la place-nni, tettwalim la placette, cebḥent tudrin daxel, malheureusement, tudrin-nneɣ tura i tmurt n Leqbayel, ad d-teffɣeḍ kan syenna, deg iberdan nniḍen, gar tudrin, gar tɣiwanin, malheureusement, yeqwa lewsex, c'est dommage, et c'est dommage, et c'est dommage, i tikkelt nniḍen. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad actualiser une deuxième fois. Des fois, balak ma trekrutin-d wayeḍ. Balak wwin-d la JSK un autre joueur, apparemment ulac. Donc, dayen, l'essentiel, akkagi. Donc, l'essentiel, la soirée akini, d amyurar akini i d-tewwi la JSK, neɣ la nouvelle passionnante akini i d-tewwi la JSK. D takini d waki d isali ameqqran n wass-akini. Donc, d Ɛaziz Xiyal i d-iqeddmen l'international tanzanien Msuva, akka s-qqaren Happy Good Salomon Msuva, 29 ans, attaquant, yestenyan leɛqed n sin iseggasen akk d la JSK, d tagi l'information principale n wass-akini. Voilà, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.